Aziyar message ki? Aziyar message óilde, quick return to safe home. Zoldi gorí ore añárar safe home or mazé añára ehón zaibolla toiyar. Te international community ttún beggúne mili añárar ze environment asé, yián keéne safe óibo, yián ensure gorí, añárattú keéne Bangladecor mazé yar age tin sair motto, fañs motto refugee boinní, endilla ar bona no fore fán ekkuare zaibolla, yián óilde añárar message. Te yiánolla bóli añára zedún fari edún try goijjúm, kucíc goijjúm, international lobby goijjúm, beggún loi cooperate goijjúm. Bana peaceful method loi añára Rohingyar mamala solution zoldi tú zoldi keéngori fai, yiánolla bóli añára step loiyí. Te muúmikká añára ekkán bar aros goríyum Bangladecor public ar hókumotoré, onora añáráre negative no buzíba, añárattún kessú gollot sollot óile onora añáráre insán hísabe beggúnoré kóma goríba. Onorar ehésaniré, Bangladecor hókumot ar pablikor ehésaniré añára horóttu no foraiyum. Ze thaimor mazé añára háite bar no fai, gudar farottú áñçi áñçi añáráre aiccílam, faní no fai. E thaimor mazé Bangladecor pablik ar hókumote añáráre ki diyé? Fanír botol din añárattú monot asé. Añára iín honódin no foraiyum. Toi foraiyum buli buzíyore onora Allar waste añára hók faiba, onora añáráre negative no báfiba. Añára onoráre zibon bór sistem añára onorar monor mazé onoráre añára dilor mazé zaga di rakíyum. Te añára zudi cánti fam no báfe, añára decót táki dóti gile, añára decót zai fari dóti gile, Bangladec ekkán special country asé bare, ekkán develop, beci tuáñgor mulluk no óileyo ekkán mulluk de tolla, tarálla faida óibo buli añára buzir. Añára zudi se zaiyóre Arkanor zominor mazé cánti fam no báfe, añára to tái no fari. Abar zudi houk dinor bútore eçé aifore, enot dóti gile Bangladecolla hóti óibo. Etolla añára cánti fam no báfe zaibolla Bangladecor pablik ar hókumot beggúnottún modot saiyum. Onora añárar fóti stand goró, onora añárar fóti tíyo, añára onora zebáfe onora añáráre welcome di anníla 2017t, ebáfe añáráre cánti fam no báfe dibolla onora añárar fóti tíyo. Yián añí Bangladecor pablik ar hókumotoré ki goijjúm, aros goijjúm. Zodi Bormar ze cholchaturi nathokiyota, ere bútore zodi dabi zodi hono rokom furon no ói fán lage, tohón ki step loiban onora? Añára ehón beggún ekmatro ek unity, ek platformot aiccí de hon hotár uore, añára quick return to safe home. Yiánoré ze hono zoldi fare goríyum. Goríbolla zodi hono step no dóti gile, international community zodi kessú no goré dóti gile, international community zodi fail ói dóti gile, ettór mazé añára one platformot táki international law re opposite gorí añárar border fariyum. Border fari añárar decót, añárar zominot añára zaiyum goi. Yián óilde añárar last point. Bodda nam, nam? Añár nam óilde Soyidullah, Rohingya Refugee Bank, Cox's Bazar, Bangladesh, FDMA Representative Committee Board Member. Soyidullah ne? Soyidullah? Há, Soyidullah. Committee r nam ki? Rohingya FDMN Representative Committee. Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee. FDMN Representative.